Иннокентий Наумович Левин Лыҥкый Борохуолка баһаарыгар киһи-сүөһү бөҕө, биир кэм кымырдаҕас оргулун тиэрэ тардан таһаарбыт курдук кып-кыймаҥнас эп-эймэҥнэс үлүгэр, оттон тыаһа-ууһа биир кэм куу-да-хаа. Баһаартан тахсар киэҥ аарка таһыгар сытар дүлүҥ үрдүгэр хатыҥыр, орто уҥуохтаах сарыы сонноох, кыһыл саһыл тыһа бэргэһэлээх, ыт тыһа түлүктээх киһи улахан баҕайы удьурхай хамсаҕа табах тардан босхото олорор. Киһи хараҕар ыраахтан быраҕыллар үскэл көрүҥнээх, кытархай хааннаах мааны тойоттор били киһи таһыгар кэлэн тохтоотулар, онуоха биирдэрэ: «Бу олорор хара баранаах, Лыҥкый диэн ааттаах ат уоруйаҕа» диэн баран дүлүҥҥэ олорор киһи диэки ыйан көрдөрдө. Бу олорор бу, бүтүн үөрүү үөрүнэн бу үлүгэрдээх улуу эбэни харбатан туоратааччы хара түөкүн бу, бу Лыҥкый. Бэрт сытыы сирэй харах доҕор, чолбоодуччу көрөн түһэн дьэ мин да киниэхэ сөптөөх уол оҕо түбэстэҕим буолуо ээ диэн бааҕынаата бөрө саҕынньахтаах үүс бэргэһэлээх кытара үллүбүт сирэйдээх тойон. Дьэ нохоо, Мин эйиэхэ бэдэр кинээс буоларбын үчүгэй аҕайдык биллэриэм дии саныыбын, диэн баран илиитин өрө даллас гыммытыгар хантан эрэ икки эр бэртэрэ баар буола түстүлэр да лыҥкыйы икки илиитин кэдэрги кэлгийэн кэбиһэн баран көллөн турар сыарҕалаах аттартан биирдэстэригэр илдьэн олордон кэбистилэр. Аллаах аттар өр гыныахтара баара дуо, куораттан чугас соҕус турар обургу бөһүөлэккэ өрө батыгыратан тиийэн кэллилэр. Бэдэр кинээс үрүҥ дьиэтигэр баадахаччыйан киирэн хаалла, Лыҥкый айаннаан истэҕинэ биир эмиэ кини курдук ыал хамначчыта сордоох аһынан быатын сүөрэн абыраабыта. Илиитэ ыалдьыы бөҕөнү ыалдьан, икки харата кыһыл сукуна буолуор диэри кытарбыт этэ. Лыҥкый өйүгэр-санаатыгар абас-сата бөҕө түмүллэн, Күн хаана көөнньөн ахан кэлбитэ да хайаахтыай. Хара дьиэҕэ киирэн хамначчыттары кытта биир ыстакаан сылбахха чэй иһэн баран, суол аанынааҕы ороҥҥо улаҕа диэки хайыһан, сарыы хонун хаптан һытынан кэбиспитэ. Лыҥкый иккитэ хаста таһырдьа тахса сылдьан, дьиэ таһын тиэргэни үчүгэйдик көрдө-иһиттэ, кини болҕомтотун икки саһаан үрдүктээх хаптаһын хааччахтаппыта. Туохтара буоллаҕай диэн аан быыһынан кыҥастаһан көрбүтэ Иһирдьэ кип-килбэлдьигэс түүлээх өҥнөөх улахан баҕайы хоҥор ат хааман-сиимэн дыабалдьыы сылдьара. Оо, били аатырдар көмүс туйахтара бу буоллаҕа диэн аар-һаарга аатырбыт сүүрүгү санаата. Хааччах ааныгар улахан баҕайы ыт баһын саҕа ыаҕас күлүүс ыйанан турарын көрөн баран, көр хата, кыһаллыбыт киһи таах аһыах күлүүһэ эбит ээ дии санаата. Кини санаатыгар күлүүс төһөнөн улахан да, соччонон аһарга судургу. Лыҥкый киирэн эмиэ бэйэтэ булуммут миэстэтигэр сытта. Оо, абалаах иэстэспит киһи, итинник санааҕа-онооҕо эриттэрэн сыттаҕына, үрүҥ дьиэттэн биир киһи киирэн сибигинэйэ былаастаан эппитин утуйбута буола сытан, барытын чуолкайдык иһиттэ. Анараа киһи: «Тойоҥҥут этэр, Лыҥкыйы хараххыт далыттан таһаарымыаххыт суох үһү, өскөтүн Күрээн хааллаҕына иэҥҥит тириититтэн иэстэһиэ үһү. Оо, ити хайа хордооҕу аҕалбыта буолла, мааҕыыҥҥаттан сытар улахан муҥкук хордоох быһыылаах, киһи күрүө-хайыа диэбэт киһитэ. Дьэ лыҥкыйһэрэн, итинтикэйиҥ сүрдээх киһи үһү диэбит саҥатын дуораанын кытта тэҥҥэ киирбит киһи тахсыбыт аана лап гына хабылынна. Кыһалҕалаах киһи быһыытынан кыратык нуктаан ыла-ыла Лыҥкый олох утуйбата. Түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ дьон дьэ дириҥник утуйдахтара дии санаан, оргууй аҕай тыаһа суох туран, таҥнан, ааны адьас тыаһаппакка таһырдьа тахсыбыта. Хамначчыттар дьиэлэрин никсик сытыттан тахсан, дьыбарсыйан эрэр түүҥҥү чэбдик салгыны эҕирэйбэхтээтэ. Дьиэ күүлэтин баҕанатыгар бэҕэһээ бэлиэтии көрбүт сылгы кутуруга дэйбииргэ ыйанан турарыттан биир кылы быһа тардан ылла да, сорунуулаахтык хааман-сиимэн хаптаһын хааччах ааныгар ойон тиийдэ. Ыт баһын саҕа ыадас күлүүһү ыга харбаан ылан, күлүүс тылын хайаҕаһынан оҕуурдуу туппут кылын батары биэрэн буккуйан булумахтаата, итини барытын хабыс-хараҥа илиитин иминэн оҥордо. Хараҥаҕа ыт баһын саҕа ыадас күлүүс үөрүйэх илиини билинэн бэрт дөбөҥнүк аһыллан хаалла. Лыҥкы иһирдьэ дьылыс гынна, аан кэнниттэн сабыллан хаалла. Кини бу күн сир көрүөҕүт, сирин көрүөҕүттэн акка сыстаҕас киһи этэ. Ханнык да бэйэлээх ат кини саҥатын иһиттэҕинэ, кини үөмэр-чүөмэр үктэнэн чугаһаан кэллэҕинэ. туран биэрэрэ. Лыҥкый ол курдук акка киһиттэн эрэ ураты талааннааҕа. Кини били аатырар ахан көмүс туйахтарын көмүс сирэйдээх ыҥыырынан ыҥыырданан баран, хааччахтан сиэтэн таһааран иһэн, кыырт курдук акка хатана түһээт, ыҥыыр үрдүгэр лап гына олоро биэрдэ. Лыҥкый үрүҥ дьиэни эргитэ сылдьан, үс саханы сүүрүктээн байбыт үүс кыыл тириитэ бэргэһэлээх бэрт киһи бэдэр кинээс Хара харах көрбөтүн хаптаҕай кулгаах истибэтин диэн хаптаһын хааччахха хаайан турбут хаҥыл аккын халты харбатардаах эбиппин, дьэ тахсан эккирэтэн көрүҥ эрэ көмүс туйаххытын диэн хатан үлүгэрдик хаһыытыырын кытта көмүс туйах өрүтэ турбахтаабыт да быһыта кымньыылатан быыппаста сүүрбүт туйаҕын тыаһа тоҥ буор устун батыгырайа турбута үһү. Хор онно бэдэр кинээс лыҥкыйы кэһэтиэх буолан киһиргэммититтэн кэмсиммитэ үһү. Хорук боллур уолаттар эккирэтэ барыахтыы өрүкүнэспиттэригэр «Күүгүнээмэҥ, көмүс туйаҕы эккирэтэн итиэх ат төрүүрэ ыраах буолуо» диэн саба баргыытаан кэбиспитэ үһү бэдэр кинээс. Оттон Лыҥкый атыы уорар кыдьыгын хаалларан дойдутугар олохсуйбута үһү.